het huis van God, FMC. Laten we hem een daverend applaus geven. Selamat datang di rumah Tuhan FMC. Mari kita tepuk tangan yang meriah. Amen. Laten we deze nieuwe maand binnengaan met gebed. Mari kita memasuki bulan baru ini dengan doa. Vader, dank u wel. Bapak, terima kasih. Dat u zo goed bent voor ons. Karena sungguh Engkau baik bagi kami. Dat u zo trouw bent aan ons. Dan sangat setia. Dat u elke belofte nakomt die u ons gegeven heeft. Bahwa setiap janji yang Kau berikan kepada kami, Engkau tepati. Dit geloven we, Heer. Ini kami percaya, Tuhan. Dit zijn geen slechts woorden. Dan ini bukan perkataan yang buruk. Maar dit is ons hart. Tapi ini hati kami. En daarom zijn we gekomen vandaag. Dan hari ini itu sebabnya kami datang. Om u te loven en te prijzen voor uw goedheid. Untuk memuji dan menyembah-Mu. Heilige Geest, Tuhan Roh Kudus, neem controle over deze dienst van begin tot eind. kiranya Engkau ambil alih ibadah ini dari awal sampai akhir. Zelf ook de pastor Dan urapi pastor en het heilig avondmaal. dan juga perjamuan yang ada. In de naam van Jezus. Dalam nama Yesus. Amen. Laten we samen juichen voor de Heer. Amen. Mari kita sama-sama bersorak bagi Tuhan. Halleluja. Kota benteng dan
Heer, u regeert. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. U bent de allerhoogste Heer, geen ander God is aan u gelijk. Heer, u alleen bent God. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Nogmaals, ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. U bent heilig, u bent waardig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. U bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. En u bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. U bent heilig, u bent waardig om te ontvangen onze eer. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn God, mijn Heer, u regeert. Jesus, it is you. Jesus, it is you. We aanbidden u, Jezus. Sungguh kami menyembahmu Tuhan. U bent onze vesting, Heer. Engkaulah batu karang kami yang teguh. Who makes the sun to rise and brings the earth new life in every being. Jesus, it is you. Who turns the day to night and watches me as I begin to dream. Jesus, it is you. Who brings my food from my table? Who cares for all of my
kuasa-Mu ya Tuhan. Laat uw kracht, o Heer. Nyatakan kuasa-Mu ya Bapa. Laat uw kracht zien, Vader. Kiralama sandama. Urabakandorolomo. Kami percaya Wij geloven Kau ada di tengah kami. dat u in ons midden bent. Kau mau teguhkan setiap kami. En u wil ieder van ons bevestigen. Khususnya di bulan baru ini Tuhan. Vooral hier in deze nieuwe Kami maand percaya geloven wij ada berkat-berkat baru. dat er nieuwe zegeningen, Kemenangan baru. nieuwe overwinningen Dan juga sukacita yang baru. en nieuwe blijdschap. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Berkati mereka semua Zegen allemaal yang sudah menyiapkan ibadah ini. die deze eredienst heeft voorbereid. Dan semua yang sedang menaikkan penyembahan kepadamu. En allemaal die de aanbidding hebben gegeven. Berkati kami semua. Zegen ons allen. Teguhkan dengan firman-Mu. Bevestig, versterk ons met uw Firman yang meneguhkan. Het woord die versterkt. Firman yang menghidupkan kami. Het woord die ons tot leven maakt. Berkati setiap orang yang ada di rumah. Zegen iedereen die thuis zit. Dalam mengikuti live streaming ini. Door de livestreaming. Kuasa-Mu tidak terbatas. Uw kracht is onbeperkt. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam Kami terima firman-Mu. ontvangen wij uw woord. Haleluya. Halleluja. Amin. Dan amin. Haleluya. Beri tepuk tangan dulu bagi Allah kita. Er is een applaus voor onze God. Amin. Tuhan memberkati semua saudara. De Heer zegent u allen. Terima kasih worshiper. Dank Ya. u wel, worshippers. Kita langsung saja We gaan gelijk. akan membuka goal kita We gaan onze goal Ja. openslaan. dengan tema Tuhan memberikan pertolongan. Met het thema als de Heer geeft Ja. hulp. Amin. Ya, artinya apa? Wat betekent dit? Cari pihak Tuhan. Dat het is Ja. van Gods kant. Ya, bukan dari kita. Het is Ya. niet van ons kant, Tapi dari pihak Allah. maar Ya. van Gods kant. Dia ingin lakukan sesuatu. Hij wil graag iets doen. Yesaya 49 ayat 18. Jesaja Ja. 49 vers Di 8. bagian B yang kita share hari ini, minggu ini. Bij gedeelte B, dat is wat wij sharen Ya, deze week. dimulai dari kata ini. Begin vanuit deze woord. Demi aku yang hidup. Demikian firman Tuhan. Iya. Dus voordat, moment hoor. Yesaya Jesaja 49 ayat 49. 18. Iya. Zo waar ik leef. Ya, amin. Dikatakan demi aku yang hidup. Zo waar ik leef. Bulan lalu saya katakan, En vorige maand heb ik genoemd. bukan dia hanya menunjukkan, aku ada gitu ya. Het is niet dat de Heer zegt van, hey, ik ben hier. Lebih dari itu. Maar veel meer dan, Aku eksis. hey, ik besta. Aku mau buat sesuatu. Ik wil iets doen. Aku bisa bertindak. Ik Iya. kan wat doen. Aku Ik- dapat melakukannya. Kan het doen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Jadi pegang janji Tuhan Dus hou Gods beloftes vast. dan kita akan hubungkan En wij gaan in verband leggen dengan cerita tentang Naaman. met het verhaal over Naaman. Kita buka sama-sama 2 Raja-Raja pasal 5. Laten we samen openslaan Ja. uit 2 Koningen 5. Ya, 2 Raja-Raja pasal yang kelima 2 Koningen 5 ayat 1 sampai dengan ayat 14. vers 1 tot en met 14. Ya, ini sangat indah sekali. Het is erg mooi. 2 Raja-Raja pasal yang kelima. 2 Koningen 5. Ya. Oke. Kalau sudah lihat cerita ini, En als u naar dit verhaal kijkt, beberapa saudara sudah tahu ceritanya. een paar van ons weten, begrijpen het wel. Ya, kita baca ayat 1 sampai 3 Laten we eerst vers 1 tot en met 3 lebih dulu. lezen. Ya. Dibilang begini, Het staat, judulnya dalam bahasa Indonesia, Naaman disembuhkan. de titel is De genezing van Naaman. Ya, dalam bahasa Indonesia dipakai kata Naaman disembuhkan. Dus in het Indonesisch is Naaman is genezen. Artinya apa? Wat betekent dat? Bukan karena Naaman. Het Ya. is dus niet door Naaman Ya, zelf. dia bisa alami kesembuhan. Hij kon die genezing ervaren. Bukan karena saudara, Dus niet door u, bukan karena saya, niet door mij, tapi kuasa itu bisa maar bekerja. die kracht Ja. kan werken. Ayat 1. Vers 1. Naaman, panglima Raja Aram, Naaman, de legeroverste van de koning van Aram, adalah seorang terpandang di hadapan tuannya dan sangat disayangi. was zeer gezien bij zijn heer en stond in hoge gunst. Sebab oleh dia, perhatikan, Want door hem, ya Tuhan telah memberikan kemenangan kepada orang Aram. let op, had de heer een overwinning aan Aram geschonken. Perhatikan selanjutnya. Let op deze vers. Tapi orang itu seorang pahlawan tentara sakit kusta. Maar deze man, een krijgsheld, was melaats. Orang Aram pernah keluar bergerombolan dan membawa tertawan seorang anak perempuan dari negeri Israel.
De Arameërs nu waren eens in benden uitgetrokken en hadden een jong meisje uit het land van Israël gevangen meegevoerd. Itu ayat 2. Vers 2 dus. Ia menjadi pelayan pada istri Naaman. Zij was in dienst van Naamans vrouw. Lihat ayat 3. Vers 3. Berkatalah gadis itu pada nyonyanya. En zij zeide tot haar meesteres. Ya, istri dari Naaman. Meesteres is dus de vrouw van Naaman. Sekiranya tuanku menghadap nabi yang di Samaria itu, maka tentulah nabi itu akan menyembuhkan dia dari penyakitnya. Amen. Och, was mijn Heer maar bij de profeet in Samaria, dan zou deze hem wel van zijn melaatsheid verlossen. Wow, luar biasa. Geweldig. Jadi waktu saya baca ayat 1 ini, Dus toen ik vers 1 las, ya, saya beri judul bagian pertama adalah eerste gedeelte geef ik als titel. betapa rentan dan lemahnya kita sebagai manusia. Hoe zwak en kwetsbaar zijn wij als mens. Bahkan sekali Naaman saja dia pun lemah. Zelfs iemand zo hoog aanzien als Naaman was zo zwak. Ya, kita udah baca tadi. We hebben al gelezen. Siapa Naaman? Wie was Naaman? Luar biasa. Ya. Geweldig. Dikatakan di sini, Het staat, dia orang yang terpandang. hij was in hoge aanzien, Dia artinya apa? hoge gunst. Dia sesuatu yang istimewa. Hij was iets speciaal. Dia hebat dalam pertempuran. Hij was geweldig in oorlogvoering. Karena dikasih tanda di sini, Want staat verder, ya sebab oleh dia Tuhan memberikan kemenangan. want door hem had de Heer een overwinning. Berarti ini Naaman luar biasa sekali. Dus deze Naaman was geweldig. Bahkan dikatakan dia disayangi oleh tuannya. Het staat zelf dat zijn zeer gezien bij zijn Heer. Artinya di negaranya Naaman ini reputasinya paling top. Met andere woorden, in dit land was reputatie van Naaman echt heel goed. Tapi dia orang yang sakit kusta. Maar hij was melaats. So bisa bayangkan enggak? U kunt zich voorstellen Bagaimana perasaan Naaman waktu itu? hoe Naaman zou zich voelen. Iya, jiwanya ambruk rasanya. Iya. En hij was natuurlijk, ja, zijn mentaal was ook niet blij. Penyakitnya membuat dia tidak berdaya. Want zijn ziekte maakte dat hij... Iya. Ada orang yang saya temui juga berkata demikian. Ik kom een paar mensen tegen en die zeiden, Dia sukses. die persoon was succesvol. Iya, rumah tangganya baik. En zijn huwelijk, Ja. zijn gezin is goed. Tapi waktu dia kena sakit kanker Maar toen hij kanker kreeg dan tidak tertolong, en het was, Ja. niemand kon hem dia helpen. berkata, untuk apa semua yang saya kerjakan ini? Nou, waar is dit dan allemaal voor? Want ik heb zo hard gewerkt. Kalau semuanya seperti ini. Als dit alles is, Nah, saya tarik pelajaran dari bagian pertama. en daarom kan ik een conclusie trekken, een les Bahwa nemen. kita tidak bisa mengandalkan kekuatan kita. Dat wij niet op onze eigen kracht kunnen bouwen. Sehebat apapun kita sebagai manusia, Hoe goed en Ja. geweldig wij ook als mens kunnen zijn, kita memiliki kelemahan. hebben wij zwakheden. Itu sebabnya, saudara. Daarom, Ya, kalau saudara berhasil, stel dat u Ja. gelukkig of voorspoedig bent. istilah bahasa Indonesia berjaya. Dat Ya. u succesvol bent. Wow, so good. Voorspoed. Jangan lupa. Vergeet Ya, niet. amin. Amin. Jangan lupa akan diri kita. Vergeet het niet. Apalagi menyombongkan diri. En dat je te meer dat je dus arrogant wordt. Bahwa saya lebih hebat. Nou, ik ben toch beter. Saudara tidak. Nee, Ada istilah ini. er is een gezegde. Di atas langit masih ada langit. Boven Ja. de hemel is er nog een andere Kalau hogere engkau hebat hemel. masih ada yang lebih hebat. Stel dat u inderdaad geweldig bent, is er altijd iemand die nog Dan geweldiger yang is. lebih dari semuanya ada Tuhan. En boven dat alles hebben wij altijd nog God. Saudara, Broers en zusters, dimanapun Anda duduk sekarang. overal waar u bent, Kalau dengar firman Tuhan ini, als u dit luistert, kita harus menyadari ini. moeten we wel dit beseffen. Bahwa saya manusia, Ik ben maar een mens. saya rentan. En ik ben Iya, kwetsbaar. saya bisa lemah. Ik kan zwak worden. Betul, saudaraku? Klopt. Ya. Kita yang badannya besar seperti ini, Wij die best goed gebouwd zijn. ketemu virus yang kecil tidak kelihatan mata, En dan komen we tegen een virusje die Ja. wij niet eens kunnen zien. bisa kalah. So. Dan zijn we verslagen. Itulah keadaan manusia. Zo is de mens. Tapi saya bersyukur. Maar ik ben Ya. dankbaar. Ada Tuhan. God is er. Tuhan yang pernah memberi pertolongan pada Naaman. God die ooit de hulp aan Naaman heeft gegeven. Ayat itu bilang, Die vers zegt, Aram mengalami kemenangan dat Aram had overwinningen oleh karena Naaman. door Naaman. Tapi jelas di Maar sini, het staat verder. ya,
Tuhan yang melakukannya. had de Heere geschonken. Jadi ingat itu semuanya. Dus laten we daaraan denken. Apa saja yang kau kerjakan, Wat u ook doet. katakan semua karena dia. Zeg, het is alles door hem. Aku berhasil karena Tuhan. Ik ben succesvol Ya. door God. Dan kalau engkau rasa lemah, En als u zwak kau voelt. rasa kecil, Of u voelt zich klein. kau rasa tidak berarti, U voelt zich niet belangrijk. jangan berhenti sampai situ. Stop dan niet erbij. Ada Tuhan. Want God is er. Tuhan yang memberi kemenangan. Hij Ya. is degene die de overwinning Amin. Haleluya. Nah, dengan visi G12 met de G12-visie yang Tuhan beri pada gereja die ini, de Heer aan deze gemeente geeft. ini salah satunya. Dit is één daarvan. Ya, Tuhan memberikan hal ini buat kita De Heer ya, geeft dit aan ons, supaya kita sadar zodat wij ons Ja. beseffen bahwa ada Tuhan dat ya, God is er, yang bisa mengerjakan banyak hal buat kita. die vele dingen kan doen voor ons. Yang kedua, Ten tweede, saya perhatikan dari 2 Raja 5 ini, ik heb ook dus gelet uit 2 Koningen 5, dikatakan ayat 2, vers 2 staat. orang Aram pernah keluar bergerombolan dan membawa tertawan seorang anak perempuan dari negeri Israel. De Arameërs nu waren eens in benden uitgetrokken Ia menjadi pelayan pada istri Naaman. en hadden een jong meisje uit het land van Israël gevangen meegevoerd. Zij was in dienst van Naamans vrouw. Haleluya. Saya lihat di sini, oh ada perempuan yang sederhana. Dus er was een simpele, eenvoudig meisje. Anak kecil, Een jong, sederhana, ya. eenvoudig. Jadi budak. Ze was een slaaf Saya geworden. waktu baca ini, Toen ik dit las, saya tarik pelajaran. ik heb een les kunnen nemen. Di dunia ini, Soku, Hey, in deze wereld tidak hanya ada orang yang dikatakan hebat. zijn er niet alleen maar mensen die Iya. de wereld zeggen van Ja. aangezien. Di mana-mana di dunia ini juga Overal in de wereld kita menemukan orang Jawa Indonesia bilang orang-orang cilik, orang-orang kecil. komen we dus tegen mensen van die eenvoudige mensen, van die kleine, eenvoudige Jadi mensen. kita juga harus tahu ini. Dus dit moeten we ook beseffen. Jangan kita cuma lihat orang-orang hebat, Laten we niet alleen maar kijken naar die geweldige tapi kita juga harus mensen. melihat orang-orang kecil Maar laten we ook kijken naar die Ja. eenvoudige yang mensen. perlu perhatian kita. Die ook onze aandacht nodig hebben. Dengan visi G12 ini, Met deze G12-visie Tuhan mau bawa kita wil de Heer graag ons untuk meenemen. perhatikan orang-orang Om te letten op anderen. yang dia anggap kecil, Op mensen die gezien zijn als yang rasanya nggak klein, berarti. Ya. onbelangrijk. Dengar baik-baik, saudaraku. En luister goed. Saudara nggak akan Zus. pernah duga U zult nooit ada orang verwachten ya, ada orang-orang yang dianggap kecil dulunya, dat er mensen die geacht als klein of onbelangrijk, tapi sekarang maar nu menjadi orang-orang besar di muka bumi ini. zijn er geweldige Ja. mensen op aarde. Beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu yang luar Applaus biasa. voor onze God. Di jemaat FMC juga, Ook bij de gemeente FMC. saya temui beberapa orang. Ik kom een paar mensen tegen. Mereka dulu orang kecil. Ze Nah, waren ya. kleine, eenvoudige mensen. Nggak terlalu hebat. Ze Ya. waren niet geweldig. Tapi Tuhan angkat dia. Maar de heren hebben hen dus echt getild. Dan bisa berbicara di dunia ini. En dat Ya. zij dus hun stem kunnen luiden in de wereld. Ayo bilang sama sebelah-sebelahmu. Kom, Ya. zeg tot degene naast u. Jangan cuma lihat orang-orang besar, lihat orang-orang kecil juga. Niet Haleluya. alleen naar de grote Ja. mensen, maar kijk ook naar de eenvoudige Karena mensen. Allah cinta semua orang. Want God houdt van alle mensen. Kalau kita teruskan lagi pada ayat 3. En als wij verder gaan bij vers Ja. 3. Ya, di situ berkatalah gadis itu pada nyonyanya. En zij zeiden tot haar meesteres. Sekiranya tuanku menghadap nabi yang di Samaria itu, maka tentulah nabi itu akan menyembuhkan dia dari penyakitnya. Och, was mijn heer maar bij de profeet in Samaria, dan zou deze hem wel van zijn melaatsheid verlossen. Haleluya. Haleluya. Ingat saudaraku, lihat. Denk eraan. Kalau engkau tetap bisa menghargai semua orang, Als u in staat bent Ja. om alle mensen te waarderen, termasuk seperti budak ini. inclusief zoals deze slaaf. Iya, orang yang kecil ini, orang yang lemah nampaknya. Iemand die ja, niet meegerekend zijn, onbelangrijk zien. Tapi dia memberikan masukan yang berharga. Maar zij gaf een belangrijke input. Dia dapat berikan solusi bagi Naaman. Zij gaf zelf solutie. Of, Yes. ja, voor Naaman. Saudara, seringkali kita cuma dengar orang-orang hebat. Zij gaf oplossingen. Vaak Ja. horen wij geweldige mensen. Bahkan beberapa anak muda Zelfs een paar jongeren nganggap orang tuanya ya pendidikannya kurang tinggi. kijken naar ya. hun ouders van, nou, Ja. ik ben niet zo hoog gestudeerd. Saya lulusan Eropa, gitu. Ik ben Oh. afgestudeerd van Dus- de universiteit hier. Sehingga kita nggak dengar nasihat Dat mereka. wij niet willen luisteren naar hun adviezen? Saudara tidak. Nee,
Nee. Kita harus belajar seperti Naaman. Wij moeten echt leren zoals bij Naaman. Saya lihat ayat yang keempat. Kijk bij vers 4. Lalu pergilah Naaman memberitahukan kepada tuannya dan seterusnya. Toen kwam hij en deelde het aan zijn heer mee, etc. Lihat, Naaman pun belajar Dus Naaman heeft ook geleerd untuk terima masukan. om input Dari anak Vangen. muda, anak kecil. van een klein jong Ja. meisje. Jadi kita perlu punya kerendahan hati. Dus het is nodig voor ons om verootmoediging te hebben. Untuk mendengar dari apa yang kita lihat yang kelihatannya lemah. Nederig te zijn om te kunnen horen van wat wij denken dat het zwak is. Dengar baik-baik, Luister goed. Tuhan akan pakai kita semuanya. De Heere gaat Ja. ons allemaal Dengan gebruiken cara yang luar biasa. op een geweldige manier. Amin. Amen. Saya pergi ke Rotterdam. Ik ben in Rotterdam geweest Oh, di situ ada jembatan besar sekali, bagus sekali. en Ya. daar heb je een hele mooie brug. Iya, saya lihat, bagus sekali. Kijk naar die Ja. brug, wauw. Iya, Het setiap is kali echt kalau mooi. saya antar Joy ke tempat pekerjaan, Elke keer als ik toen Joy naar haar werkplaats bracht. ya kantornya Joy dengan kantornya Cornel itu bersamaan gedungnya. De kantoor van Cornel en Joy is hetzelfde gebouw. Dan pasti lewat jembatan itu saya kalau berangkat. Ya, En dat dus door Ja. die Ja. brug, ya Erasmus ya. Erasmusbrug, Wah, bagus sekali. is zo Saya mooi. kagum sekali, luar Ik ben wel biasa. onder de indruk. Tapi di situ saya lihat Maar daar zag ik ook, ada mur-mur kecil juga. er zijn kleine bouten, schroeven Skrupa. Saudara, en bouten. walaupun skrup kecil itu Zelf die kleine tidak terlalu schroeven kelihatan, is niet te zien, itu penting juga. maar het is erg belangrijk. Kalau satu itu coplok, Als die één Ah. losschiet, jembatan ini pun ikut goyang-goyang. dan saudara. kan de brug dus ook Ya. beïnvloed Di raken. gereja juga In demikian. de kerk is het ook zo. Bahwa Tuhan menghargai semua orang. Dat Ya. de Heere Ja. waardeert elk Mungkin persoon. kok kelihatannya kecil di gereja ini, Misschien denkt u Ja. dat, oh ik ben klein in de tapi kerk. engkau berarti di gereja Maar ini. u Ya. betekent veel in Beri deze tepuk kerk. tangan dulu, Eerst haleluya. een applaus. Ya. Saya suka berbicara ini. Ik vind deze leuk, Ya, kalau saudara lihat di kuping saudara, want dit zeg ik vaak. Ja. Als u kijkt naar uw oor, boleh kasih lihat sama stambang. Bisa lihat nggak? ini, ya, toh? kan ook even laten zien Ja. aan elkaar. di sini nih, ya. Daar, Ya, ada daging kecil. Ya. daar heb je zo'n uitstulpje. Ya, daging kecil ya toh. Orang Jawa bilang cuping. Nih, En het, ik weet niet hoe het in Nederlands Cuping. heet, zo'n nggak ada namanya. tragos. Tragos. Ya. Tragos. Tragos. Ya. Oké, dank u wel. Ini mirip-mirip makanan ya. Tragos. Klinkt als een eten. Tapi ini artinya Joko. Ya. Dit tragos. Ya, maksud saya ini sangat berarti. Het is, betekent heel veel. Ya, orang Jawa bilang cuping. In het Javaans heet het chuping. Kuncupnya kuping katanya gitu ya. Dat heet dus ja. Ya. Kuping yang masih kuncup katanya gitu ya. Dus een soort oor die nog in het bloei is. Iya, haleluya. Terus kalau ini tidak ada, saudara. Want als je dit niet zou hebben, Saudara kalau mandi repot sekali. het is heel lastig bij het douchen. Apalagi kalau berenang. Zeker weten Bisa bij het masuk zwemmen. semua air Want itu. dan komt al wat water in. Ini kecil, Dit is klein, tapi berarti. maar erg belangrijk. Jadi please, Dus alstublieft, jangan rendahkan orang lain. kijk niet naar anderen neer. Yang kecil-kecil pun berarti. Die Ya. kleine dingen zijn belangrijk. Apalagi Nou, kalau saudara mengecilkan dirimu. des te meer als u uzelf verkleint. Please, jangan. Doe dat alstublieft niet. Percayalah bahwa Tuhan pakai saudara. Geloof dat de Heer Ja. u gebruikt. Ayat 4 itu Vers 4. mengatakan lalu pergilah Naaman memberitahukan kepada tuannya, katanya beginilah dikatakan oleh gadis yang dari negeri Israel itu. Toen kwam hij en deelde het aan zijn heer mee. Zo en zo heeft het meisje uit het land van Israël gesproken. Saudara lihat, dia anak kecil loh. Zij was een jong meisje. Apa yang dia klein. katakan? Maar wat is er? Dia membagi imannya Zij Ja. deelde haar geloof uit kepada Naaman. aan Naaman. Dia bagi. Zij deelde het. Siapa Naaman? Wie was Naaman? Ini yang pernah menghancurkan bangsa Israel. Hij was dus degene die ooit de Israëlieten kapot gemaakt. Ya, sampai dia angkat, dia termasuk jadi budak. Dat het zover dat zij zelf een slavin werd. Tapi imannya Maar haar geloof tidak pernah mati. is nooit Dia gestorven. berkata, Ze zei, coba Naaman pergi ke Israel. Ya. nou zeg, als Naaman in Israël Datang ke sana, en daar zou zijn, pasti dia bisa disembuhkan. dan zou hij genezen kunnen worden. Wow,
Wauw. Amin. Lewat the ladder of success. Door de ladder of success. Ya, khususnya saudaraku. Vooral Kalau sudah masuk di FMC, als u in FMC bent terus dibukakan dengan visi G12, en G12-visie is geopenbaard aan u. Tuhan mau tumbuhkan iman saudara En wil de Heer graag uw geloof laten groeien. lewat life class Door de life class. dan hidup dalam persekutuan dalam sel nantinya. En leven in gemeenschap, in de celgroep Setelah itu laten. dilatih, ya. Daarna wordt getraind. Masuk destiny training, ya. Destiny training binnen. Supaya apa? Waarom? Supaya engkau tetap bisa membagi imanmu. Zodat u Ja. nog steeds in staat bent om uw geloof te delen. Apalagi di akhir zaman ini. Zeker hier in de eindtijd. Banyak orang membutuhkan pertolongan. Vele mensen hebben hulp nodig. Mari kita gereja Tuhan. Laten wij de kerk Bagi hal ini kepada orang lain. uit aan anderen. Amin. Amin. Beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Applaus. Yes. Supaya banyak orang diselamatkan. Zodat vele mensen Ja. gered mogen worden. Haleluya. Haleluya. Itu yang luar biasa. Dat is geweldig. Amin. Amin. Nah, waktu saya baca terus, ik kalau saya verder baca las, terus, ya, Als u verder leest, akhirnya Naaman beritahu pada rajanya, uiteindelijk heeft Naaman dus aan zijn heer karena gadis itu, gesproken Ja. door dit meisje. Raja Aram ya, En de memberikan koning van surat Aram ya, gaf een brief untuk menemui Raja Israel. om aan de koning van Israël te zenden. Haleluya. Waktu dia bawa surat itu En hij nam de brief mee sampai ke Raja Israel. naar de koning van Israël. Iya, Raja Israel baca, saudara. De koning van Ja. Israël las het brief. Ini sedikit tambahan. Dit is een extra. Ya. Maka ayat 7, Vers 7. segera sesudah Raja Israel membaca surat itu, dikoyakkanlah pakaiannya serta berkata, Allahkah aku ini yang dapat mematikan dan menghidupkan, sehingga orang ini mengirim pesan padaku supaya ku sembuhkan seorang dari penyakit kustanya. Tapi sesungguhnya perhatikanlah dan lihatlah, ia mencari gara-gara terhadap aku. Vers 7. Zodra de koning van Israël de brief gelezen had, scheurde hij zijn klederen en zeide: Ben ik God om te kunnen doden en levend te maken, dat deze man een boodschap tot mij zendt om een man van zijn melaatsheid te verlossen? Voorzeker let op, ziet, hij zoekt een voorwendsel tegen mij. Sayang sekali Raja Israel. Ya. Jammer deze koning Israël. Dia tidak punya pengalaman dengan Elisa seperti gadis ini. Dat hij de ervaring met Elisa niet had, net als het meisje. Mestinya waktu dia baca, Eigenlijk toen hij dat las, dia bilang aku nggak bisa sembuhkan. zou hij zeggen van, ik kan niet genezen. Tapi ada nabi Tuhan di sini. Maar er is een profeet van God Aku hier. tahu En ik weet Tuhan bisa memakai dia menyembuhkan engkau. dat God Ja. bij macht is om hem te gebruiken om jou te genezen. Waktu saya baca ini, saudara, Toen ik het las, wah, berita raja ini menakutkan dan keluar beritanya ke luar istana. een bericht dat deze koning dus bang was en zo, Ja. die kwam zo ver buiten de paleis. Ayat 8. Vers 8. Segera sesudah didengar Elisa abdi Allah itu bahwa Raja Israel mengoyakkan pakaiannya, dikirimnyalah pesan pada raja, bunyinya, mengapa engkau mengoyakkan pakaianmu? Biarlah ia datang padaku supaya ia tahu bahwa ada seorang nabi di Israel. Zodra Elisa, de man Gods, gehoord had dat de koning van Israël zijn klederen gescheurd had, zond hij tot de koning de boodschap: Waarom hebt gij uw klederen gescheurd? Laat hij toch tot mij komen, opdat hij wete dat er een profeet in Israël is. Ada hamba Allah. Dat er dienaar Ya. van God Amen. Amin. Ya, di Israel. Ya. Israël. Oh, saudaraku, biarlah kita semua, Laat het ya, zo zijn dat wij, haleluya, khususnya vooral yang percaya pada Tuhan, degenen die in de ya, Heer geloven, jangan bawa orang lihat dirimu. laat het niet zo zijn dat u mensen nemen om u te zien. Lihatlah ada Tuhan yang menyertai engkau. Maar Haleluya. kijk dat de Heer Ja. is die met u is. Sekarang ini waktunya. Want Ya. nu is het tijd Untuk kita berkata, voor ons om te zeggen: ada hamba-hamba Allah. Er zijn dienaren van God. Siapa dia? Wie zijn zij? Itu saudara dan saya. Bent u? Yang Ben ik. percaya pada Tuhan. Degenen die in de Heer geloven. Amin. Amin. Gitu. Apa? Nabi Allah. De profeet van God. Apa itu Nabi Allah? Wat is toch een profeet van God? Penyambung lidah Tuhan. Dat is de Ya. woordvoerder van het God. Ya, lewat ladder of sukses. Want door de ladder, Tuhan akan melatih ladder of kita. success zal de Heer ons trainen Akan menjadi nabi-nabi Allah. om profeten van God te worden. Untuk berkata pada dunia. Om tot de wereld te kunnen zeggen: Kembali kepada Tuhan. keer terug bij God. Ada Allah yang ajaib. Want de geweldige God Yang is er, bisa pulihkan kita. die ons kan herstellen. Dan saya bersyukur. En ik ben Kalau saya dankbaar. baca terus. Als u verder leest, Naaman dikatakan. Naaman. Singkat cerita. lang verhaal kort, Pada ayat yang ke-14. vers 14.
Maka, saya akhiri dengan ayat ini. Ik zal deze dus beëindigen. Maka turunlah ia membenamkan dirinya 7 kali dalam sungai Yordan. Sesuai dengan perkataan abdi Allah itu. Lalu pulihlah tubuhnya kembali seperti tubuh seorang anak. Dan ia menjadi tahir. Dus daalde hij af en dompelde zich 7 maal onder in de Jordaan naar het woord van de man Gods. En zijn lichaam werd weer gezond als het lichaam van een kleine jongen en hij was rein. Dengan kata lain saya mau katakan, Met andere woorden, ya, kita harus bisa memberikan dorongan pada orang lain. wij moeten een aanmoediging kunnen geven aan Kita anderen. mau memberikan harapan pada orang lain. Dat wij graag hoop willen geven aan anderen. Katakan pada sebelahmu ya. Zeg tegen de naast u, Jangan bikin masalah pada orang lain. maak dan geen problemen voor anderen. Tapi bikin harapan buat orang lain. Maak Haleluya. een hoop geven Amen. aan anderen. Amin ya. Amen. Dan Naaman disembuhkan En Tuhan. Naaman was genezen. Karena dia dengar firman Allah. Omdat hij het woord van God hoorde. Ayo kita berdoa. Kom, laten wij Supaya bidden. Tuhan pakai kita. Zodat de Heer ons Ya, gebruikt. seperti budak perempuan kecil ini. Net als die klein jonge slavin. Yang bisa membagi imannya. Die haar Ja. geloof kon delen. Yang tidak terus melihat keadaan dirinya. En niet steeds maar kijken Ja. op zichzelf. Dia tidak bilang aku ini cuma perempuan kecil, Ze zei aku niet van, budak. ik ben Ya. maar een slaaf. Ja. Ik ben nog zo jong. Ik ben Ya, klein. kenapa Tuhan bikin aku begini dan seterusnya. Waarom heeft de Heer dit veroorzaakt? Waarom? Nee. Tidak. Jadilah seperti wanita ini. Wees zoals dit meisje. Yang tetap bisa membagi, memberi dorongan buat orang lain. Die nog steeds aanmoediging kan geven Ja. voor anderen. Dan saudara akan lihat pengalaman yang indah karena Tuhan akan menolong saudara. En dan zult u ook geweldige ervaringen zien, want de Heer zal u helpen. Mari kita berdoa bersama. Laten we samen bidden. Oh Rabba Katakara, mari berdoa. Laten we bidden. Tuhan engkau ada di sini. Heer, u bent hier. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Kau menjamah setiap kami. U raakt ieder van ons aan. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Tuhan, Heer, kalau ada orang-orang di sini als er mensen zijn hier, seperti Naaman, net als bij Naaman, sukses, succesvol iya, hebat, disayangi banyak orang, en misschien geweldig, heel veel mensen houden van hen, tapi tidak taunya maar kennelijk ada kelemahan yang orang lain tidak tahu. of blijkbaar hebben ze bepaalde zwakheden die niemand weet. Mungkin engkau lah orangnya. Misschien bent u het Gak ada orang tahu keadaanmu, en niemand weet uw situatie, tapi Tuhan tahu. alleen God. Dan Tuhan En God mau sembuhkan engkau. wil u graag genezen. Tuhan De Heer melihat keadaanmu. ziet uw omstandigheden. Tuhan melihat Naaman. De Heer zag Naaman. Dan bukalah hatimu. Open uw harten. Tuhan bisa pakai banyak cara De Heer kan allerlei manieren gebruiken. yang mungkin kau tidak perhitungkan selama ini. Manieren die u misschien niet had gedacht. Tuhan punya banyak cara De Heer heeft allerlei manieren untuk pulihkan hidupmu, om uw leven te herstellen. rumah tanggamu, Uw huwelijk, gezin te Businessmu. herstellen. Uw business. dalam nama Yesus. Jezus' naam. Buka hatimu Open uw dan hart katakan, Tuhan, en zeg: Heer, aku terbuka Tuhan. ik sta open. Katakan, kalau aku merasa diri lebih hebat sehingga tidak mendengar nasihat orang lain, Zeg tot de Heer: Heer, als ik ooit had gedacht of dat ik denk dat ik beter ben dan anderen, zodat ik naar niemand luister. ampuni aku Tuhan. Vergeef mij, Heer. Ampuni aku Tuhan. Vergeef mij. Kalau aku hanya mau lihat orang-orang besar dan tidak menghargai orang-orang kecil. Als ik alleen maar wil kijken naar geweldige mensen die de kleintjes niet waarderen. Katakan, ampuni aku Bapa. Zeg: vergeef mij, Vader. Sucikan aku. En reinig mij. Dan yang selanjutnya, En verder, katakan, Tuhan pakai aku Tuhan. zeg: Heer, gebruik mij. Pengalamanku dengan Engkau, Mijn ervaring samen met aku mau bagikan pada orang ik lain. wil graag delen aan anderen. Aku mau ceritakan pada orang Ik lain. wil graag vertellen aan anderen. Ada Tuhan yang Maha Kuasa. De almachtige God is Tuhan yang bisa memulihkan. God die bij machten is om te veranderen. Tuhan yang bisa menyembuhkan. Te herstellen, te genezen. Tuhan yang bisa membebaskan. God die bij machten is om te vrij te zetten. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami bersyukur. Wij zijn dankbaar. Katakan terima kasih Tuhan. Zeg: dank u wel, Heer. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Yes. Dalam hadirat Allah ini, In deze tegenwoordigheid van God kita akan sama-sama gaan we samen ya menikmati perjamuan kudus. de heilige avondmaal vieren. Siapkan hati saudara. Bereid uw hart Ja. voor. Semua saudara yang ada di rumah, En ook iedereen die thuis Ja. zit. siapkan hati. Bereid uw hart Ja. voor. Keluarga demi keluarga.
Gezin per Ya, gezin. katakan dalam hati saudara, En zeg in uw harten. lewat perjamuan kudus ini, Door deze heilige biar aku avondmaal. dibukakan Zodat hij geopend wordt. bahwa Tuhan Dat de Heer, ya, yang datang dari sorga, degene die uit de hemel komt. Tuhan itulah yang memberi pertolongan buat hidupku. Die God is degene die mij de hulp. Dia mati di kayu salib Hij is gestorven aan het kruis. untuk menunjukkan Om te laten zien bahwa dia ingin tolong saya. dat hij graag mij wil Dia ingin helpen. tolong saudara. Dat hij graag u wil helpen. Dia mau bebaskan saudara. Hij wil u graag vrijzetten. Bebaskan saya. Mij vrijzetten. Dia mau sembuhkan saudara. Hij wil graag u Dan genezen. juga sembuhkan saya. En mij ook. Haleluya. Siapkan semua roti dan anggur yang ada. Bereid de brood en de wijn. Dan kita berdoa. En we gaan bidden. Bapa, Vader, sama-sama berdoa. laten we samen bidden. Kuduskan roti dan anggur Heilig deze brood en wijn. yang ada di rumah-rumah. Ook degenen die thuis zijn. Supaya ini menjadi sebuah perjamuan Zodat dit een avondsmaal yang wordt. kudus. Die heilig is. Bukan sekedar perjamuan. Niet zomaar een maaltijd. Yang kudus. Of een avondmaal. Maar die heilig is. Yang kau khususkan. Die u apart heeft gezet. Kami tahu ini makanan biasa. Wij weten dit is een gewone voedsel. Tapi seperti malam itu. Maar zoals die avond. Engkau memecahkan roti. U brak het brood. Kau bagikan pada murid-muridmu. Deelde uit aan uw Dan discipelen. kau berkata. Zeggende. Inilah tubuhku. Dit is mijn lichaam. Ini tubuhku. Dit is mijn lichaam. Yang dipecahkan bagi kamu. Die verbroken is voor u. Perbuatlah ini. Doe dit. Jadi peringatan akan daku. Naar gedachtenis aan mij. Dan waktu itu engkau juga mengambil cawan berisi anggur. En u had ook de beker met wijn gehaald. Kau bagikan pada murid-murid. U deelde uit aan uw Dan kau discipelen. berkata. Zeggende. Minumlah. Drink. Inilah darahku. Dit is mijn bloed. Yang ditumpahkan bagi kamu. Die gegoten is voor u. Perbuatlah ini. Doe dit. Jadi peringatan akan daku. Naar gedachtenis aan mij. Tuhan, Heer, persekutukan maak het eten. roti dan anggur Bloed en de wijn. di rumah-rumah, En het lichaam. di tempat ini Hier. dengan tubuh dan darahmu. Met uw bloed en uw lichaam. Sehingga kami alami janjimu. Zodat wij uw beloftes ervaren. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Ambil roti, ya, De brood nemen. bagikan pada keluarga saudara. En deel het uit aan uw gezins. Katakan terimalah tubuh En zeg, Yesus. ontvang het lichaam van Christus. Ya. Kita tunggu sampai semua saudara menerimanya. En we wachten tot iedereen dat ontvangt. Ya. Katakan dengan iman. Zeg met geloof. Aku menerima tubuh Tuhan. Ik ontvang het lichaam van Christus. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Ya, dialah pemenang kita. Hij is de overwinnaar. Ya, dia berikan tubuhnya Hij geeft zijn lichaam di Golgota. op Golgotha. Supaya kita yang hancur Zodat wij die verbroken zijn, akan mengalami kebangkitan. opstanding zullen ervaren. Pemulihan. Herstel. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Amen. Ya, ambil dengan percaya. Neem met Ya, kita tunggu yang di rumah-rumah. Iya. degenen die thuis zijn. Yesus is overwinnaar. Amin. Angkat roti di tangan kanan. Hef het brood met uw rechterhand op. Dia yang beri kemenangan. Hij gaf de overwinning. Hari ini juga. Ook vandaag de Kalau sudah dengar firman Tuhan. U heeft dat het woord gehoord. Katakan, Zeg, aku terima. ik ontvang. Katakan, aku terima. Zeg, ik ontvang Tubuh Yesus. het lichaam van Jezus. Dalam perjamuan ini. In deze heilige avondmaal. Sehingga aku Zodat ik dipersekutukan. word één gemaakt Dengan tubuh met Yesus. het lichaam van Jezus. Tubuh kebangkitan. Het lichaam van opstanding. Bangkitkan hidupku. Dat mijn leven ook op kan staan. Katakan dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Aku terima Ik ontvang kuasa kebangkitan. kracht van de opstanding. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Mari kita makan bersama-sama. We samen nuttigen. Haleluya. Tetap kita hargai hadirat Tuhan. We waarderen de tegenwoordigheid van God. Sekarang ambillah cawan anggur. Nu neem de beker met wijn. Bagikan pada keluargamu. Deel het uit aan uw familieleden. Katakan, En zeggende, terimalah tubuh darah Yesus. Tubuh darah Yesus. ontvang het bloed van Jezus. Ya. Haleluya. Biar kita dengar lagu ini kembali. Dat wij ook even luisteren naar dit. Supaya semua siap untuk melakukan perjamuan ini. Zodat iedereen klaar staat.
deze te doen. heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Angkat hatimu, saudara. Leg uw harten op. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Terima kasih Yesus. Jezus overwinnaar. Angkat cawan anggur di tangan kananmu. Leg de beker met uw rechterhand op. Ya, semuanya. Iedereen. Sekarang, En nu, katakan sekarang, zeg nu, aku terima ik ontvang darah het Yesus. bloed van Jezus. Katakan dalam nama Yesus. Zeg in Jezus' naam. Darah yang menyucikan aku. Bloed die mij reinigt. Darah yang mengangkat aku. Bloed die mij opheft. Memetraikan aku Mij verzegelt sebagai anak Allah. als kinderen Gods. Aku terima. Ik ontvang. Katakan aku terima. Ik ontvang Kuasa darah de Yesus. kracht van het bloed van Jezus. Menyembuhkan aku. Mij genezen. Memetraikan aku. Mij verzegelen Menjadi anak raja. als de kinderen van de Aku koning. terima berkat-berkat kerajaan. Ik ontvang de zegeningen van het koninkrijk. Katakan dalam nama Zeg in Yesus. Jezus' naam. Mari kita minum Laten sama-sama. we samen drinken. Ya, kita naikkan pujian ini. Laten we dit zingen. Alle namen. Yes, amen. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Amen. Naam boven alle namen. Nama di atas segala nama, nama Yesus. Naam boven alle namen. Naam van Jezus. Naam boven alle namen. Alle namen. Oh, amen. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Yes, amen, Naam amen. boven alle namen. Naam boven alle namen. Beri tepuk tangan bagi Rajamu. Haleluya. Mag we vergeven voor ons. Glory Jesus. Nama itu yang berkuasa. Die naam is almachtig. Haleluya. Halleluja. Dan karena nama Yesus, En door de naam van dia Jezus membuat kita bersyukur. maken dat wij dankbaar Dia zijn. beri yang terbaik buat hidup kita. Dat Hij het beste geeft voor onze Ya, leven. dan waktu saya baca Alkitab, Toen ik de Bijbel las, Alkitab mengatakan, de Bijbel zegt, sebab itu daarom, aku menasihatkan kamu, ik geef u raad, persembahkan tubuhmu geef uw lichaam. yang hidup, Offer uw lichaam, het leven, kudus, heilig dan yang berkenan pada Allah. en welgevallig is aan God. Itu ibadahmu yang Dat sejati. is uw ware eredienst. Setiap kali ibadah di FMC ini, Elke keer bij de eredienst in FMC kita diberi kesempatan untuk memberikan persembahan. krijgen we de kans om offeranden te geven. Kita lakukan, Laten we dit geven ya, sebagai persembahan yang hidup. als een levende offer. Bukan asal-asalan. Niet zomaar, Sungguh-sungguh percaya maar echt geloven bahwa semua dari dia dat alles is van Hem. dan untuk kemuliaan namanya. En voor de heerlijkheid van Zijn naam. Nah, sebelum itu kita akan berdoa lebih dulu. Maar voordat wij geven, zullen we gaan Ja. bidden. Nanti Bapak Gerard terus akan berdoa. Broeder Gerald Sitorus gaat bidden. Mari kita bersatu dalam doa. Laten we in zijn in gebed. Bapak, terima kasih Tuhan buat firman-Mu yang luar biasa buat kami semua. Vader, dank u wel voor uw geweldig woord voor ons allen. Terima kasih kalau kami mau diberikan kesempatan untuk memperingati kembali Tuhan kematian-Mu di kayu salib buat hidup kami. En dank u wel dat wij weer de gelegenheid hebben gekregen om te denken aan uw dood aan het kruis. Biarlah kami boleh hidup di jalan-Mu Tuhan Yesus. Laat het zo zijn dat wij mogen leven op uw pad. Di dalam perlindungan dari darah-Mu Tuhan Yesus. En samen denken aan uw offer. Terima kasih Bapak, kami mau memberikan yang terbaik Tuhan. Dank u wel, Vader. Wij willen graag het beste geven. Berkati semua yang memberi. Zegen iedereen die geeft. Kami mau memberi ini dari dalam hati kami Tuhan. Want wij willen graag geven uit onze harten. Karena kami percaya Want wij geloven, ini semua milik-Mu Tuhan dit Yesus. zijn alles van u. Untuk-Mu Tuhan Yesus. En voor u, Berkati semuanya kami ini yang memberkati. zegen ons allen, Heren. Kami mengucap syukur Tuhan. Wij danken u. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Selamat memberi. Mag Haleluya. geven. Sekali lagi saudara boleh scan QR code yang ada di layar saudara. U mag ook de QR-code scannen op uw scherm. Kita dengarkan pengumuman. We gaan luisteren naar de mededelingen. Pengumuman mingguan. Wekelijks op mededeling. 24/7 prayer chain En 24/7 prayer chain. terus akan dilangsungkan. Het gaat verder. Kita akan bertemu bersama-sama di Zoom. En we gaan dus nog steeds via de Zoom ontmoeten. Dan seperti biasa yang pertama di hari Minggu adalah nanti malam jam 12 malam. En de eerstvolgende is vannacht om 12 uur 's nachts. Kami mengundang Bapak Ibu untuk bisa menghadiri di jadwal-jadwal yang telah ada di hari-hari yang ada. U bent van harte welkom op de aangegeven tijd en dagen. Hari Selasa 9 Agustus En dinsdag 9 augustus
Jam 12 siang, 12 uur 's middags. kita akan bertemu di FMC Digital Gathering Prayer Tower City melalui Zoom. We zien elkaar weer bij FMC Digital Gathering Prayer Tower City via de Zoom. Saya mengundang semuanya untuk boleh hadir juga. Iedereen mag ook aanwezig zijn. Dan hari Kamis, tanggal 11 Agustus, En donderdag 11 augustus jam 8 malam kita akan bertemu di FMC Digital Gathering Prayer Tower melalui Zoom. om 8 uur is dus Digital Gathering van FMC Prayer Tower, ook via de Zoom. Di mana kita akan berdoa bersama-sama, Waar wij samen gaan bidden, memuji Tuhan, de Heere dan prijzen. juga mendapatkan berkat dan perlindungan dan anointing dari Tuhan. En ook een salving, zegeningen van God krijgen. Dan jam 9 malamnya, En 9 uur 's avonds kita akan bertemu di Azusa Street Prayer Tower. zien we elkaar bij Azusa Street Prayer Tower. Di mana kita akan berdoa bersama-sama dengan gereja-gereja di seluruh dunia. Waar wij samen met gemeenten, kerken in de hele wereld Kami mengundang bidden. Bapak Ibu juga untuk bisa hadir, ini adalah melalui Zoom. En ook via de Zoom. U bent van harte welkom. Hari Minggu tanggal 14 Agustus jam 3 sore, Volgende week zondag 14 augustus om 3 uur kita akan bertemu zien we elkaar weer bersama-sama di FMC Digital Gathering Celebration. via FMC Digital Gathering Celebration. Tidak ada ibadah di Hofkerk Delft, kita akan bertemu kembali melalui YouTube. Alleen via de YouTube. Er is geen onsite dienst in Hofkerk in Delft. Haleluya. Kita akan berdoa syafaat. We gaan de voorbeden doen. Kita siapkan hati kita untuk doa syafaat. Laten we onze harten bereiden, voorbereiden. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer Jezus. Kau sungguh baik, Engkau sangat baik dalam setiap kehidupan kami U Tuhan. bent waarlijk goed in onze levens. Sampai saat ini Engkau tetap menyertai kami U Bapa. bent altijd met ons tot u toe. Saat ini kami ingin bawa Bapak Gembala dan Ibu Gembala kami Op Tuhan. dit moment willen wij ook graag brengen onze voorgangers echtparen. Pastor Victor, Pastor Afifi dan juga Jessica dan Joy dan Bobby yang ada di Indonesia Tuhan. Pastor Victor, Pastor Afifi, maar ook Jessica en Joy en Bobby. Kami berdoa Tuhan, kami minta Engkau berikan kekuatan, kesehatan, pengurapan yang lebih lagi Tuhan. Wij bidden, Heer, wij vragen voor gezondheid, maar ook salving en kracht nog meer. Terima kasih Bapa untuk visi G12 yang Kau sudah taruh di dalam gembala kami Tuhan Dank u wel, Yesus. Vader, voor G12-visie die u aan onze voorganger heeft gegeven. Kami percaya visi ini akan digenapi di FMC ini Tuhan. Wij geloven dat deze visie ook vervuld zal worden in FMC. Kami berdoa juga Tuhan untuk setiap pastor tim yang ada dan juga semua ketua seksi yang ada Tuhan. Wij bidden ook voor elke pastor, lid van het pastorsteam en teamsleiders, Kami percaya penyertaan-Mu juga sempurna atas mereka Tuhan Yesus. C-leiders, dat u ook met hen zijn en volmaakt, Heer. Kami berdoa juga Tuhan untuk jemaat FMC yang berulang tahun sepanjang minggu ini Tuhan. Wij bidden ook voor FMC gemeenteleden die jarig zijn deze week. Kami percaya Engkau bawa mereka di tahun yang baru lebih dahsyat lagi mengasihi Engkau Tuhan. Wij geloven dat u hen brengt om nog meer van u te houden. Kami berdoa Tuhan untuk Belanda di mana kami tinggal saat ini Tuhan Wij bidden Yesus. voor Nederland, het land waarin wij nu wonen. Kami berdoa untuk pemerintahan Belanda. Wij bidden voor de regering. Kami berdoa Tuhan supaya ada roh takut akan Tuhan. Wij bidden dat er vrezen des Heren komt.
ada di setiap pemimpin yang ada di Belanda ini Over Tuhan. elk leider in Nederland. Supaya setiap keputusan yang diambil, setiap apapun yang dilakukan semuanya sesuai dengan kehendak-Mu Bapa. Zodat elke beslissing en ook elke daad is eigenlijk echt naar uw wil. Kami berdoa juga Tuhan untuk negara di mana kami berasal Tuhan. Wij bidden ook voor de landen waarin wij zijn geboren. Baik itu Indonesia maupun negara lain Tuhan Zowel Yesus. Indonesië als andere landen. Kami minta lawatan-Mu juga terjadi atas setiap negara ini Tuhan. Wij vragen dat u bezoek ook over deze landen komt. Kami minta jiwa-jiwa Tuhan supaya banyak yang bertobat, percaya kepadamu Tuhan Wij Yesus. vragen zielen, Heer, dat velen bekeerd mogen worden in u geloven. Kami berdoa juga Tuhan untuk setiap tenaga kesehatan yang ada baik di Belanda maupun di manapun juga Tuhan. Wij bidden ook voor alle zorgmedewerkers, zorgpersoneels, overal waar ze zijn. Kiranya Engkau juga memberikan kekuatan, kesehatan untuk setiap tenaga medis yang ada Tuhan Yesus. Dat u ook kracht en ook gezondheid geeft voor hen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Tidak lupa juga Tuhan kami bawa bangsa pilihan-Mu, bangsa Israel En wij Tuhan. bidden ook nog steeds voor uw uitverkoren volk Israël. Saat ini kami melepaskan berkat, kekuatan, damai sejahtera ada atas bangsa ini Op Tuhan dit Yesus. moment, Heer, laten we los dus zegeningen, maar ook kracht en vrede. Kami percaya Tuhan Engkau juga bekerja melawat bangsa ini Tuhan. Wij geloven, Heer, dat u ook bezoekt. Dalam nama Tuhan In Jezus' naam kami sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Haleluya. Beri tepuk tangan bagi Tuhan. Een applaus geven voor de Heer. Glory Jesus. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen gaan staan. Kita akhiri ibadah kita. Gaan onze Ya. dienst beëindigen. Yes, Bapak kami bersyukur Vader, wij zijn untuk dankbaar janji-Mu. voor uw beloftes. Engkau yang mendatangkan pertolongan. U geeft hulp. Biar kami sadar Dat wij mogen beseffen kami ada batasnya. dat wij beperkt. Kami mau bersandar pada We Tuhan willen graag bij u bouwen. yang tidak terbatas. Onbeperkt. Kami terima janji-Mu. Wij ontvangen uw Kami beloftes. terima perjamuan kudus Wij ini. ontvangen ook de heilige avondmaal. Engkau Immanuel. U bent iemand. Beserta kami U semuanya. bent met ons allen. Yang percaya katakan. Die geloven zeggen. Amin. Nyanyikan lagu ini. He's our God. Amin. Sing with me, how great Yes. is our God, and all will see how great, How great. how great Yes, Lord. is our God. Name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will sing how great is our God. Is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. And all will see how great is our God. And all will see how great is our God. Tuhan memberkati semua saudara. De Heer zegent u allen.